Sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jenny Regina Puspita dari kelas 1A Prodi D3 Keperawatan dengan nomor NIM 2027035. Di sini saya akan mempraktikkan cara melatih nafas dalam atau pursed lift breathing. Cara yang pertama yaitu mengambil nafas dalam atau inspirasi dan mengeluarkan nafas menggunakan mulut seperti orang bersiul. Selanjutnya saya akan mempraktikkan bagaimana cara melakukan batuk efektif. Yang pertama, batuk efektif bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada dalam sistem pernafasan. Cara yang pertama yaitu menggunakan cara diafragma tengah. Tarik nafas perlahan dan buang atau ekskresikan secara perlahan. Di sini saya akan melakukan diafragma tengah dengan menggunakan sputum pot. Jika menggunakan cara diafragma tengah, sekret yang dikeluarkan tidak cukup banyak, kita dapat melakukan cara yang kedua, yaitu menggunakan air hangat agar bisa mengencerkan sekret dan dapat dikeluarkan secara utuh. Caranya yaitu ambil air hangat segelas dan diminumkan kepada pasien atau klien. Setelah cara yang kedua dilakukan, kita dapat melakukan kembali dengan menggunakan cara itu dengan waktu yang cukup lama, sekitar 2-3 jam yang akan datang.